Itura-inĩ rĩa Maraha gĩcigo-inĩ kĩa Webuye gũkirĩte kĩeha kĩritũ, bamĩrĩ ikĩgirĩka kũrwo nĩ endwa ao arĩa maragiritanĩrio mũtino-inĩ wa barabara ũtukũ wa mũthenya wa Jumaine. Kati hawa majeruhi 21 madaktari wetu na wahudumu wa afya wote katika kazi ambayo walifanya ambayo ni nzuri, tuliweza kuokoa maisha ya watu 16. Watu 5 walifariki wakipata matibabu hapa katika hospitali. Ũhoro wa kĩgirĩko ona makĩria nĩ gũkorwo aya makuĩte marathiĩte gwĩtĩka mbu ya kũhonokia andũ maragĩte na mũtino makuĩtwo nĩ kibikibi, no gacagaca-inĩ ĩno maraharario nĩ turera na 10 ao marakua hau. Kuna miili 10 ambayo ililetwa katika hospitali katika hifadhi yetu ya maiti, na akakimbia kwa barabara. Hakuwa amemaliza daftari kwa sahani, hakuongea kitu. Mimi ni kitu aliniambia tu, tulikuwa tunafuatana, akaniambia mlamwa rudi ufunge milango, na kama singerudi nyuma kufunga milango hata mimi ningekuwa maiti. Sasa niliuliza watoto, akasema mama ameenda kuangalia kuna ajali imefanyika hapa juu. Sasa wakati alienda kidogo nasikia akahosi kukimbia huko, nikapata madaktari wanamshughulikia kama dakika kadhaa hivi, nikasikia nduru na ikawa tu hivyo. Harĩ bamĩrĩ cikwĩrĩirwo nĩ andũ ao, bamĩrĩ ĩmwe nĩ ĩgĩte na ihũra inene nĩ gũkorwo morĩirwo nĩ andũ 6. Niliposikia nduru kukimbia kupata, nimepoteza mamangu, nimepoteza mandugu zangu 3, na nimepoteza jirani mwenye amenunua kwetu, na nimepoteza mtoto wa babangu mwingine. Watu 6, familia moja ambayo tulikuwa tunang'ang'ana kutoa kwa maji, sasa tumefiwa na watu 6 kwa familia moja. Kwa jumla the whole village we have lost like 9 people. Kĩrĩro kĩa aikari aya nĩ korwo barabara ĩno yaramio na gwĩkĩrwo mĩhĩnga ya kũhoria ihenya rĩa ngari, makiuga handũ haha nĩ hagĩaga mĩtino mũno. Pali hapa ni mteremko mpaka huko chini, na trailer inapoteremka inaachilia. Sasa tunaomba ya kwamba serikali kama kuna uwezo wa hii barabara ama ipanuliwe, kila mtu akuwe na nafasi yake ya kupita. Andũ 16 arĩa marahonokire mũtino ũyũ no marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Webuye. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.